Saporane iki den kula muntor matur bekasar. Dadi den kula ring situ benda kate murah tak pate pade ben benda wes amun benda wes alos. Dadi takoke budi bodo se akar retek. Jori acakna santrena ki Khalil macek kasar rara. Oh, beda kelas besti. Mun beliau ke Khalil As'ad kura dokter spesialis, mun kaula dukun potong. Kan makanya kau tu siap perro, kau tu siap telpotel. Semua terserah padamu, aku begini adanya. Kuhormati keputusanmu apapun yang akan kau katakan. Ya. Aca colokna. Mantir barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa alihi wa sahbihi wa mawalah wala haula wala quwata illa billah, amma ba'du. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para kiai, para ustaz, guru ngaji, tokoh masyarakat, pemuka agama, ben para sepo se terhormat. Wa nakhussu bidzikri sahibal fadilah Kiai Haji Muhammad Muslih Adnan, pengasuh pondok pesantren Nahdlatul Ta'limiyah Pamekasan. Muga-muga beliau senantiasa paringana serak berkat ben Gusti Allah. Allahumma. Kiai Haji Khalil Abdul Malik bin Kiai Haji Salwa Arifin, sebeten kaula jugan amul jeeki, pengasuh Madrasah Diniyah Miftahul Jannah Al Ustaz Nito beserta segenap Dewan Asatidah seabento aladin potra potre dan kula ben panjenengan sadeja. Muga-muga kasadejana baik potra sing ngaji, orang sepo se abiyayai, juga nan guru se aparing buruken, ben kasadejana se terlibat ede lemah misami terus meluakilian totaan kebagusan dari Allah subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma. Tokoh masyarakat, kepala desa beserta segenap karabat epon, tantona sadeja panitia pelaksana pengajian umum dalam rangka haflatul imtihan se alhamdulillah sore samangken Kak Dinto dan kula ben panjenengan rajeke bisa dadi bagian dari sengum pagi nyampagi ben ngaramiaki. Alhamdulillah. Manter akumpola kita ngaulia ridhona Allah. Manter akumpola kita detia tambena sekena sambungan
Allahumma akom pola kaula muka ridho ana akom pola kaula muka ridho ana akom pola kaula muka sampunga akom pola kaula muka sampunga akom pola kaula muka sampunga. Alhamdulillah kaula kan abri kode rim mata kok tak makan deng kadeng colok pon ambu tabuan na offset talebet mantir pada eka taremaa amin Allahumma. Alhamdulillah kita nikah saat samangken abede eki haflatul imtihan belekana potra potrena den kula ben panjenengan parluwe karjei salamete kaangkui dua eki dek ka Gusti Allah ilmuna seeka oleh manter barokah manfaata tanto tak kun pera atambe ilmuna malolo tapi manter terus patombuwe sambungan dalam atena dek ka Allah Rasulullah ben segenap ring orenga Allah ben Rasulul sebab ilmu ben sambungan nikah tantanetan tak ekening pesa ilmu ben sambungan nikah tak ekening pencar ibarat kalampi ben songkokna kopi ben rokokna kopi malolo tade rokokna celok colokna rokok malolo tade kopina korang ku besar sana tapi munting pon kopi dipadukan dengan rokok insya Allah eki berut sirusen ekalak teb keteben ko besar tak ko besar terus napa terus dan kula acari ta'ah dan kula acari ta'ah dan kula acari ta'ah ngiding bian ki alhamdulillah dimin ki bede nang ponduk tepak bulan Ramadan dan kula ngadep ka pendopo guru den kula ke Khalil As'ad pas beliau aisyarah kaden kula astana sapa nikah sret. Alhamdulillah kaula paham artena pakon ngalak buku ben epen bede debu setantona pakon toles kaden kula nah pada buna waktu kepanika manusia nikah tantaritan di samping andi ilmul ulama juga kotu andi nurul aulia artena di samping andi ilmu pengetahuan tak kalah pentingnya abekna juga kotu andi sambungan terusan nadebu orang ria mun kun perak andi ilmu tapi tak andi sambungan pada ben agebe lating bese malolo tade becena taaki sakalian ronggeng orang mun kun perak andi sambungan malolo pas tade ilmuna pada ben agebe lating bece malolo tade besena taaki sakalian potong tapi mun ilmu ben sambungan na imbang Arya pada ben orang agebe lating bese ben becena seimbang kia tajam kuat koko larang regena ni kamun pon orang bisa menyatukan ilmu ben sambu
mantir era ceki anak amin Allahumma. Seka emak kade ekina tergantung beda orang ni kadang-kadang ilmu na ka ada esare sambungan na etoro aki beda orang se sambungan na ka ada eka oleh pas ilmu na esare tambah eki pada oleh na karena pada buruk eki dalam Al-Quran. Alhamdulillah. Rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin. Rabbi Tuhan abdina habli muka ajunan ngarunia akia dek ka abdina hukman pangauningan tentang hukum-hukum ma ajunan pemahaman dek ka syariat ta ajunan gempanga ilmu pengetahuan nika ilmu na epaka ada puru wa alhiqani bis salihin pagabungaki abdina parantep aki abdina pacangke aki abdina papolongaki abdina kalaben orang-orang sesoleh tanto para beliau nika kekasih pelianna Allah subhanahu wa ta'ala sepimpinanna puncong rajana kanjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manter kita kuasa teja amin Allahumma. Gabungkanlah kami dengannya, muliakan kami dengan nurnya, gabungkanlah kami dengannya, muliakan kami dengan nurnya. Amin Allahumma. Beda ilmu naka ada puru sampungan, beda sesampungan ka ada puru ilmu ternyata buruk cuken ben pangeran. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabum mubin. Sungguh telah datang kepadamu sekalian minallahi dari Allah nurun cahaya kanjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nika lambang dari sampungan. Wa kitabum mubin dan kitab yang menjelaskan napa kenika Al-Qur kan mangkana kanjing Nabi ben Al-Qur'an tak kening pe kanjing Nabi ben Al-Qur'an tak kening pencar ibarat buja ben acen na kuropon nyitong. Dadi mun pas kaula ben panjenengan ketemu kapote kocak buja pas cilet ternyata tak acen tepung berarti. Mun pas ketemu ka acen cilet ternyata benih buja gereng ke nih kah? Mungkin apa ingki? Terus napa terus? Dan kula saporana ingki dek kapanitia kong langkong tak alengki neng iatas benih keng margena tak ndek kapentas tapi keng karena aku tak bisa jauh-jauh darimu. Sorak-sorak kaula pun ndik bini saporana tak bengal muka cabang manter barokah amin Allahumma. Terus napa terus empian tak lempo ki mon bede selempo ki bemaropu pun kaula tak kira ngusuk tak kira ngampul napa jak korsena kaula lembuk empian maropu kaula maropu lagi ya. Ayo kita tidur berjemaah manter barokah amin Allahumma. Jadi ilmu ben sambungan nika penting. Al-Quran ben kanjing Nabi jak pesa jak pencar. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim
tanzilal azizir rahim. Terus napa terus? Yasin kanjing Nabi, wal Qur'anil Hakim, Al-Qur'an, innaka laminal mursalin kanjing Nabi, ala siratim mustaqim, tanzilal azizir rahim, Al-Qur'an. Kanjing Nabi Al-Qur'an, kanjing Nabi Al-Qur'an, elek sanglek ben pangeran tak sebut kanjing Nabi Al-Qur'an Al-Qur'an sanglek anika agem beregi pacet kanjing Nabi ben Al-Qur'an tak oleh pesa, kanjing Nabi ben Al-Qur'an tak kening pen. Kanjing Nabi ben Al-Qur'an lagu nika masuk ke pertanyaan tidak abek pon mate napa punten masuk kau le ben panjenengan tak tanya agi marrabbuka malolo engki napa engki kasang kumare marrabbuka, siapa Tuhanmu? Allahu Rabbi, Allah Tuhanku. Saya bode kanjing Nabi ben Al-Qur'an, wa man nabiyuka, siapa nabi nabekna, cok pot malopot pagenna sampunganna. Doki tanya agi wa man nabiyuka, siapa nabi nabekna, kanjing doso. Mun tak epor-por colok na ben malaikat. Enggi napa enggi? Saporane iki den kula mun tormator bekasar. Detik ten kula reng situ bende katai murah tak pate pada ben bende wesa mun bende wesa alos. Dadi tako ibu di bodo se akar retek. Jori acakna santrena ke holil macek kasar rara. Oh beda kelas besti. Mun beliau ke holil as'ad kura dokter spesialis mun kaula dukun potong. Kan makanya kau tu siap perro, kau tu siap telpotel. Semua terserah padamu, aku begini adanya. Ku hormati keputusanmu apapun yang akan kau katakan. Ya. Aca colok nah. Mantir barokah amin Allahumma. Anapa abek neng ekan jemak parlo andi sampungan tantaretan terus akhina napa punten. Terus akhina napa punten. Alhamdulillah. Mantir barokah amin. Polana ilmu nikah tak ajamin abek salamet. Jelas enggih? Ilmu tak ajamin abek salamet. Kalamun pacet ilmu nikah ajamin abek salamet, tantona iblis termasuk makhluk sesalamet. Tapi pertanyaannya, iblis nikah salamet napa calaka? Iblis nikah ontong napa palang? Padahal iblis urusan ilmu jangan ditanya. Ambian mun oning nyamadegi nga iblis nikah Azazil. Pernah padeti pimpinan na para malaikat. Deti jok saking nyama Azazil kan tek ben asma na para malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Israil, pastoro aki Azazil kasangku malaikat kia cok toro iblis kini kah? Iblis alim, iblis penter, iblis kapangiran tauhid jangan ditanya. Iblis kapangiran ngucak Robbi Tuhanku ngako. Coba iblis nih kata endi sampungan ka Allah endek keng kareng orang nga Allah tak endek. Ka pangeran poron keng ka kekasih na pangeran tak poron. Esoro asojud ka Nabi Adam nguntap sombongnya aromasa lebih bagus lah tak endek wala tak mau. Ayo asojud ba iblis, para malaikat esoro asojud kapi asojud illa iblis, iblis saya tak endek. Aba wastakbaro sela abu nata endok ki menyombongkan diri berema sombongnya ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Abtina lebih bagus dari Adam. Caringan abtina cipta dari apoi Adam cipta dari tanah. Mak bodoh apoi asujud ka tanah tak level sakale. Yang bener aja iblis kan mangkana alhamdulillah. Dan kula ngabes oke orang Gunung Anyar dan sekitarnya kong langkong neka manter salamet akina dari penyakit sombong. Termasuk kencenga abe ngaji saat samangken tabuka na abe hadir ka majelis pengajian saat samangken manter tetia ngerteng ngertade na kasombongan dalam ate
ben manter ate kita tak etongko ana panyake sombong karena sombong nika tak senengi pangeran sebab kenika sifat sekhusus namung ia gemben Gusti Allah kaula ben panjenengan tak oleh rok ngirok mun rok ngirok berarti nantang ka Gusti Allah tak bisa masuk swarga kaula ben panjenengan naudzu terus napa terus alhamdulillah dan kula saat samangken nika tantaretan sareng panjenengan engkita ore nika tempat pengajian nika halaman madrasah diniyah Miftahul Jannah nika mantur dia bedongku tantaretan beda na pernyuunan kita berapa carana tun kula ben panjenengan neng eka anje mau di sampungan banyak carana engkimun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai pimpinan rombongan na kekasih na pangeran tangtot kita kalaben cara mabenyak solawat ka Kanjeng samangken nika tangkel setong bulan Syakban leres enggi Syakban nika kocak bulan na Kanjeng Nabi bulan Syakban ayat yang memerintahkan solawat ben salam patoron ben Gusti Allah ka Kanjeng Nabi innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima saungkuna Allah ben para malaikat ta Allah nika pada asolawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah sebut ka ada malaikat neng nomor 2 pas etoro aki orang-orang seiman ya ayyuhalladzina amanu wahai orang-orang yang beriman sallu alaihi bersolawatlah kamu sekalian kepada baginda Nabi Muhammad wasallimu taslima haturkan salam sejahtera penuh kedamaian manter kita era cike ana amin Allahumma kan mangkana kita samangken nika tantaretan apunapa mak begitu para guru getol menganjurkan masyarakat mau di majlis solawat nariyah dan kula mutta beliau Sayyidi Syekh Khalil As'ad neng tahun 2000 beluk dimin semadebu setong tujuan saya sebut ka ada napa ternyata anyoon naki umat manter parengana asampung ka Kanjing Nabi ben kempang narema burukeun na Kanjing Nabi amin Allahumma anyoon naki umat manter parengana asampung ka Kanjing Nabi ben kempang narema burukeun na Kanjing tak langkong terus akhirnya napa punten kau lengetek nih kapon manter barokah amin Allahumma kaula ben panjenengan urusan sampungan kareng orang ngapangiran nika sampai epakon penta ka Gusti Allah di saat abe parpakna apa jeng tore kaula ben panjenengan asolat nika ngadep ka pasera yang kompak kaula ben panjenengan asolat ngadep ka pasera ngabule ngabdi ka pasera seyar pridokna pasera di saat abok dinas ngadep ka Gusti Allah ternyata pakon edeleman na solat kita anyoon kaangkuy gabungaki ben rombongan naring orang ngapangiran engki napa engki ihdinas siratal mustaqim nyoon bimbingaki abtina sateje paringi hidayat abtina sateje kibeeki abtina sateje as-siratal mustaqim dek kacelen seloros dek kacelen semempeng napa as-siratal mustaqim nang edelem kitabus syifa bi ta'rifi hukukil mustafa angkiten epon Imam Qadhi Iyad ekasa ekutip setong tafsir dari ayat Al-Quran as-siratal mustaqim maksud nika sirata Muhammad jalanna Gusti Kanjing
Jelena Nabi Muhammad manter kita iyaku waingki amin Allahumma manter kita ki etang keeneng rombongan naingki amin Allahumma du kanjing Nabi aba abtina deka ajunan ongku ngamponga ngamponga ongku paratuna dunya akhirat muka ngirenga ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim du para wali aba abdina deka ajunan ongku ngamponga ngamponga ongku paratuna dunya akhirat muka ngirenga ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim amin cukena poto na amtina ben para santre kanca abdina tada sejejer kasatejana dunya akhirat muka ngirenga ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim du kanjing Nabi nyoon cetina sanajan aba sangat coba na sanajan coba aba abdina ajunan mantar kita sokana ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim alhamdulillah. Motor saka langkong pemain jadi kapi nih kah kening kirim ke Palestina nih kah kebeba ambek na bom nih ya mantir masuk aswarga sateja Allahumma asampung abe parlona ngamponga
mun ngampua ki na abe tibi tak mendeng engki na engki mun tak ngampong kau lebun panjenengan tantaretan naudzubillah jaringan beabeun masih mun ebeng tempeng abenyaan cuba na ben bagus mun etong bitong masih abenyaan maksiat ben taat engki na engki mun tak ngampong ka orang-orang semapan pas de emak kau leben panjenengan manter kita terus era ceki anak asampung amin Allahumma kirana cokopon tak usah bit abid makle beliau Kiai Haji Musleh Adnan se melengkapi dan menyempurnakan pola namun terus aki baca kau le nika ojen toron pon nih keng manter parengana barokah ben manfaat tua eki madrasah nikah manter terus patambe maju ben Gusti Allah panjenengan sebagai orang sepo manter pamora ara cekena pamampua abiayai pendidikanna potra potrena tua eki jukeun manter bejenga ben tabuka adedena Ustad Kiai semulang semorok manter eselenana kasabeureun panggeulienna manter betaa alatin potra potre kita kasatejeuna manter tetieu kenceureun iajunanna Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka dintoh saos nukeuna al-fakir mator moga-moga sanaos sasakoni bentak temu olo oncure bade barokah ben manfaatah atas sateje perhatian mator sakalangkong nyuun saporah manabi banyak kacang kolangan pamator. Akhirul kalam hadanallahu wa iyyakum ila tariqihil mustaqim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.